Wszyscy, którzy mają wyobraźnię, niech na chwilę zamkną oczy. Wyobraźcie sobie banana bołtnego, ubranych wyłącznie w sukienki z liści bananowca. Przepraszam, nago, Ja mam fajnie, bo mam nago reklamę. czy w sukience, no. No, pod sukienką nie było niektórzy nic. musieli mieć majtki, no Maciek nie. No, Maciek Ja nie miałem. wystarczony. Przede wszystkim, słuchajcie, jeszcze naprawdę nie uciekajcie, bo nie wyobrażajcie sobie banana bołtnego teraz, tylko 20 lat temu. No właśnie, No i jakieś 40 kilo wcześniej, nie? spadaj. Szanowni Państwo, w każdym razie z liście bananowca mi wystarczyły, żeby się zasłonić. Tobie by listek figowy Jak nie człowiek wystarczył. siedzi w szatni, to mu głupoty przychodzą. Ja miałem majtki. Aha, jasne. Widziałem. Potem wisiały na kaloryferze. Szanowni Państwo, piosenka pod tytułem Negro Szanta. Posłuchajcie. A day is coming and it won't be long. I fly away to my home. I'll be so happy. I'll sing a new song. I fly away to my home. No more pain, no more sorrow, no more crying, no tomorrow. I fly away to my Taram, taram, taram. Lewa rączka. Raz, dwa. Udźwignij ciężar swymi dłońmi i załaduj te banany do ładowni znowu. Czas się schylać, upakuj te niebaty. Wytrzymaj słońce, siódme pody, stary posmak ciągle goni. Do roboty czarnej, do południa, żeby pełno równo było. Ekwadownia. Wykładownie w statku, przyszła pora, będziesz siedział tutaj, bracie, do wieczora spływasz ciężkim kotem, ale sławisz swoją zimu za robotę. Za wieczorem barę ruszy dano, jutro znowu zaczynamy. Wcześnie rano i tak jeszcze 3 dni czarnej pracy ponad siły. O, udźwignij trąbki. Udźwignij ciężar swymi dłońmi i załaduj te banany, gdzie do ładowni znowu. Czas się schylać, upakuj te giebaty. Wytrzymaj słońce, siódme pody, stary posmak ciągle goni. Do roboty czarnej, do południa, żeby pełno równo było.
jesteśmy bardzo szczęśliwi, ponieważ widzimy, że druga edycja bardziej była rozpropagowana jeszcze wśród żeglarzy, miłośników tego typu muzyki i mimo różnych trudności, jakie napotkaliśmy w tym tygodniu, udało się bardzo dużej ilości osób nas odwiedzić. Dochodziły nas słuchy, że ludzie jadą nie tyle z Wrocławia, z Dzierżoniowa, Świdnicy, Wałbrzycha, ale mamy nawet gości z Gdańska oraz z Nysy. Także dużo miejsc noclegowych jest wykorzystanych również na tym naszym terenie. Ludzie nawet pisali, dzwonili, czy można rozbić namiot gdziekolwiek, żeby się przespać jedną noc. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej, a może tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej. Znaj swe miejsce, młody żeglarzu, to twarde karki ocean gnie. Już nie jeden mocno się sparzył, może przemożesz, a może nie. Razem! A może tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej, a może... Pięknie. Razem! A może tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej. O wyprawach i władzy marzysz, nieustraszony potężny lew. Lecz rozkazy twoje podważy, może to zechce, a może nie. Razem! A może tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej. Widzisz siebie w sztormie na mostku, choć koło szał nie wiesz co to lęk. Bohaterem z kriwy dzikości, może pozwoli, a może nie. Razem! A może tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swej. Oceany wielkie podbijesz, wielki twój okręt i wielki cel. Wielkie żagle, sława i miłość, może przemożesz, a może nie. Hej! A może tak, a może nie. Może faluje zawsze tak jak chce, a może tak, a może nie. Woli nie próbuj mu narzucić swych, a może... Zawsze tak jak chcę, a może tak. To jest piosenka Ulwie z Króla Lwa. Cybenia, dziękuję. To była piosenka z Króla Lwa. Teraz zaśpiewamy wam piosenkę Olwie. Olwie.
sleeps tonight. Hush, my darling, don't feel, my darling, the lion sleeps tonight. Szanowni Państwo, wystąpi przed Wami zespół Barabo! Ciszej. Kochani, chciałem bardzo Wam serdecznie podziękować za tak wspaniały doping, za to, że tak cudownie nas tutaj obserwowaliście i dopingowaliście. Brawo dla Was! Słuchajcie, będę miał teraz wielki zaszczyt przedstawić moich kolegów, ale zanim to zrobię, chciałem, żebyśmy podziękowali gorącymi brawami fantastycznym akustyku chłopakom, którzy zrobili tą całą zarybistą robotę. Brawo dla akustyku! Chciałem również serdecznie podziękować osobom, które nas tutaj zaprosili, czyli Marcie i Witowi, brawa! A teraz słuchajcie, ciszej, ciszej. Kochani, najniżej śpiewający mężczyzna w naszym zespole. Plotka głosi, że podobno jest najprzystojniejsza, ale to są oczywiście bzdury. Kochani, to jest nasza sekcja rozrywkowa. Człowiek, który nas doprowadza do szału swoimi grami, swoimi pomysłami, swoim humorem. Kochani, Piotrek Kudyś-Wiśniewski przyjął! Szanowni Państwo, teraz wielka przyjemność, chociaż może nie do końca przyjemność, przedstawić człowieka z naszej sekcji finansowo-księgowo-turystycznej, wielkiego wielbiciela ekologii, elektryki, kochani, nasz baryton cudowny, nasz pierwszy i cudowny siwowłosy mężczyzna, nasz główny księgowy Miszek Baniero!